Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat AC. Apa kabarnya di malam ini? Kita mau gaspol ya. Ini kita lanjutkan perjalanan kita ya yang kemarin ya. Habis nyari sesuatu buat sahur nanti di Pasar Pesing. Kita lanjutkan lagi perjalanan kita ya sahabatku semua ya. Ini kita berada di Jalan Rawa Buaya ya, yang nanti tembusannya ke Duri Kosambi seperti biasanya lewat sini sahabatku ya semua. Ini dalam kondisi ngekeh saya ya, batuk ya karena angin malam, cuaca perubahan cuaca, artinya saya batuk ya dan pilek. Baiklah sahabatku semua, kita simak videonya, tonton dari awal sampai akhir. Berangkat. Dalam kondisi saya kurang baik ya badannya ya, alias rada batuk, pilek gitu kan. Ini yang terakhir, ini hari terakhir ini, malam ini hari dimana saya batuk, pilek dan demam ya sahabatku. Merasakan yang sangat luar biasa ya dalam perjuangan hidup ini. Mantap teman-teman. Dalam kondisi seperti ini pun karena kita golongan dari atas ke bawah ya, saya bawahnya gitu. Jadi gimana pun juga, mau kondisi sakit apapun ya, kita tetap berupaya ya mencari harta untuk bayarin hidup. Ternyata hidup itu bayar, kalau nggak bayar mah enak kayaknya. Akhirnya ya mau tidak mau, kondisi seperti apapun kita tetap berjuang untuk mencari rupiah. Tapi sakit ini sahabatku ya, sakit musiman ya, bukan sakit zamannya Covid ya. Nggak tahu itu. Kalau zaman Covid mungkin saya udah sergap lah istilahnya, padahal sakit musiman. Kayak nggak pernah terjadi gering tiap tahun atau tiap musim ya, perubahan musim lah, penyakit langganan atau perubahan cuaca lah, pasti akan terjadi sakit ya, kayak batuk-batuk. Tapi kalau di masanya Covid, wah jangan harap sahabatku, pasti kalian digiring. Memang pancaroba sahabatku ya. Jadi ketika saya lagi sakit ya, batuk, pilek, ngekek, semuanya pokoknya mah udah minum obat saya sembuh sekali doang itu. Pas saya lagi terawih walaupun ngantuk-ngantuk ya. Alhamdulillah saya sudah sembuh dan sekarang tinggal gantian ya, yang meme yang ngekeh. Ngekeh sakit ya, sekarang lagi batuk-batuk. Gantian pokoknya main memutar. Semakin kita gaspol, semakin terasa gatel ya di dada ini, batuk ya. Ini mungkin disebutnya angin malam itu ya, sangat berbahaya sekali ya. Habis gimana lagi ya, menerjang badai ya, seperti inilah di saat pancaroba, musim kering. Mungkin bukan saya saja ya, mungkin ada yang lainnya juga. Karena ini perubahan cuaca, dari kemarin kita hujan ya, sekarang kayaknya mau kemarau nih, mau hujan aja nggak jadi terus ini. Paling sebentar saja paling hujannya sahabatku semua. Bagi yang masih belum merasakan ya syukur alhamdulillah ya, tapi
Mudah-mudahan enggak lah sahabatku semua ya, kalian diberikan kesehatan selalu ya sama Allah Azza wa Jalla, biar tetap beraktivitas, kalian tidak terganggu semua, amin ya robbal alamin, biar terus semangat mencari rupiah. Juga naik bejaan di jalan batuk. Tiap tahun juga semua saya biasanya seperti ini sahabatku. Biasanya kadang sakit ya. Kadang yang sering itu terjadi setahun kemarin sama kemarinnya lagi itu rematik saya kumat ya, asam urat ya. Nggak tahu itu, pokoknya kumat aja. Mau sholat aja sakit nih pantatnya sama kakinya. Itu untuk tahun ini puasa ini alhamdulillah ya belum berasa ya, baru batuk pileknya aja yang itunya belum berasa. Mungkin sahabatku semua ya, kalian pernah merasakan bagaimana lagi sholat tarawih bersama berjamaah, tiba-tiba batuk pilek ya, aduh masya Allah itu terganggu banget ya sahabatku, ngekeh, apalagi sop kirinya sop kanannya itu mulai terganggu ya, karena yang pertama itu sieun ketularan batuk ya gitu kan. Terus mengganggu aja sepanjang sholat berjamaah tarawih. Coba kalau kita di masa covid, wah kanan kiri batuk begitu mah udah pada bubar, udah pada kabur, itu gara-gara isu covid itu orang pada takut, pada musiman ya. Mudah-mudahan tidak terjadi lagi lah, kita ngapain juga ikut-ikutan orang negara lain lah. Duit apapun caranya. Sebenarnya sahabatku ini lagi gaspol ya, lagi buru-buru lah biar cepet-cepet nyampe ke rumah ya. Sebenarnya udah nggak tahan nih, pengen cepet istirahat, capek juga ya, belum batuk ya, ngekeh gitu, ripuh lah gitu. Makanya ini gaspol juga ini sampai ke tujuan akhir, Jalan Kiai Haji Ahmad Dahlan itu depan.
Alhamdulillah sahabatku, kita sudah sampai ke Tangerang ya. Ini sebentar lagi kita akan nyampe. Tapi kita sebelum nyampe ke kontrakan nih, kita mau belanja dulu nih, beli biasa minuman jahe AMH ya, bukan apa namanya, bukan endorse ya sahabatku semua ya. Saya ini mau beli AMH, minuman jahe merah tuh. Biasanya kalau batuk saya minum ini sembuh ya sahabatku ya, selain obat gitu. Saya juga ini kalau masuk angin pakai ini juga akan sembuh biasanya gitu. Ramalan. Oh, di hadian, Gus. Nah, jalan ada sebelah itu. Sebaliknya. Balik. Hah? Tapi melihat AMH lah nya. Hah? Baiklah sahabatku semua, kita mau beli AMH dulu ya di warung Madura di depan sana ya. Saya ucapkan terima kasih yang sudah menyimak video saya dari awal sampai akhir, yang sudah mendengarkan gerutukan-gerutukan saya ya. Mohon maaf apabila ada salah kata sahabatku semua. Baiklah sahabatku semua, saya ucapkan terima kasih. Saya undur diri. Barakallahu fikum, subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beli dulu AMH. AMH aja lah, kopi nggak jadi lah semua.